Priske ja rõõsa Eetso peretütar Ann. Viimases pruudi ja spreili lamaskleb Kodavere kiriku juures vankril ja tihub hääletult nutta. Kostab klopsimist, mida katkestab headujuline vandumine. Lõikus, kui leebest tuulest ei või kuidagi välja lugeda, et käimas on suur ilmasõda. Külamehed, kes kirikule välipeldikud ehitavad, ei või aimatagi, et peldik peab vastu 100 aastat. Mie nusu, lausub Anni kaaslane, Eetso talu suvetööline Kati. Mie sied usu? Näved kua evad usu, jääb Kati kindlaks, viibates peldiku ehitajate poole. Jut käib rannaküla vanadast jämedast tammest. Kevadel käskis sääritsa Maite oma vastsündinud poja Brandoniks ristida. Kohe tema järel nõunud Nikolski Tõnu, et tema tütres saagu Mann Ann Maserati Nikolski. Kui kirikuõpetaja vastu hakanud, tõstnud Tõnuda altari ees õhku, jähvardanud Jeesuse kombel risti lüüa. Edasi läksid nimed hullemaks. Kodavere kanti lisandusid, Venetruut Vallikivi, Erard Werner Zilgo, Jaašanas Alfonsus Ruik, Õhva Osola Sarvik, Triifele Tiitlind Vadi ja nagu sellest veelgi vähe oleks, Sukter Demedin Haavakivi. Alul pika pinnimise peale tunnistasid vastsed vanemad, et just rannaküla vana tamm pannud neile need imelikud mõtted pähe. Katil oli muidugi õigus, ega keegi neid ju ei uskunud. Ent mõni nädal pärast jaaniööd tundis Eetso Ann ise, kuidas tammepuu talle sisendas. Pane oma tütrele nimes Krislin Kärol Tõruke, vai ma nõvan ta õmale. Esiti arvas Ann, et rumal mõte tabas teda suure kuumuse pärast. Kalendri järgi polnud mureks põhjust, aga mida päev edasi, seda kahtlasemaks asi läks. Varsti hakkas hommikuti süda läikima. Tema peigmees, sulane Joss, kadus 4 tuule poole. Kõik, vaja kirikuõpetajale ära kõnelda, lausub Ann. Ta neelab nutu ja läheb sisse. Kirikuõpetaja paistes laugudega silmakesed pilguvad. Tüdruku jutt pole talle üllatus. Juba kutsutavad vana jämedat tamme nimede puuks. Õpetaja ise märganud, et puule, milles seni üsna ükskõikselt mööda käidi, on hakatud värvilisi linte okste külge riputama. Ohvriandideks. Kui Ann on läinud, lonksab õpetaja mõtlikult armulaua veini. Öö saabudes loeb ta meie isapalve. Uks kolksatab. Täiskuu valgel rühib ta edasi, kuni jõuab tammeni. Ta piserdab tamme püha veega. Tammelehed sahisevad ärritatult, rabiseb tõrusid ning mõned neist maanduvad kirikuõpetaja krae vahel. Noh, tamm, kõnele, mis sa tahad? Ma tahan kuulsas saada, ütleb tamm. See on üsna kole hääl ja kõlab ainult kirikuõpetaja peas. Nimede puu on päris hea mõte, kas pole? Nojah, nendib õpetaja. Aga nõnnaviisi on siinkandin varssi kenemad nimed kui sibula venelasel. Avrodomid ja kirifanid kõssavad pali mõistlikumalt kui Erat Werner ja Õhva Osola. Lõpeta kohe ära. Ei lõpeta. Lõpeta ikki. Varsti tüütab nimede lööjutamine sus endasse ära. Jääme nõnna, et me hakkame suda 1000-aastases tammes kutsma ja turistle näütama. Mis siis, et sa oled vähemalt poole noorem, looduskaitse alla võtma ja kultuurimälestusse registri kannama kua? Olgu, nõustub tamm. Annigi elus saab kõik korda. Jõukatalu peretütrena leiab ta varsti uue peigmehe.
Päeval, mil nad kantslist välja kuulutatakse, käib Ann kiriku uues peldikus ja kraabib sinna juuksenõelaga A.E. 5. oktoober 1916. 100 aasta pärast eksponeeritakse kirikupeldikut Liivi muuseumis näitusel.